Berka mal, berka mal. Ji, mal puɔ̱nydu, ɛ? Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, DJ. Gɔaa, gɔaa, ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ci kɔn lɛ jek ɛn walɛ kɛ jɛn kɔr cäŋ da̱r ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱o̱r jɛn ɣöö dee rɔɔdu lat nɛ kɔn tin ba kɔn guic kiɛ tin guic kɛ kɔn kä video mɛ kɛ mi bi kɔn lat ɛnɛ. Dee rɔɔdu lat ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ. Ok, gɔaa, mi dɔ̱ŋ, mi dɔ̱ŋ dee rɔ lat. Ɛn cualɛ YouTube nyɛ bo̱th kä jɛn dɔ̱ŋ ɛ jɛn ŋuan kä Facebook kä kui̱ mi. Puɔ̱ny cuɔ̱dä mi cuɔ̱dä, cualɛ Gattiɛk Guɔ̱ɔ̱rdɛ. Ɛ ram kɛ, ya, kɛ activist tin te kä Gambɛl kɔ mi tin la kuma Bor, dɛrɛ wä kɛ tɛn guiy ran ɛ dɛl lɛt la puɔ̱nydɛ. Gɔaa, thank you, thank you, thank you. Ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ ji̱. Gɔaa, mi ku kɔn wä kä ruac ɛmɛ, ko ɛn cä wä kä social media cɛ tëë ti cä nɛn. Ɛnɔ, min cä wä thi̱n cä ti ŋuan cä kɛ nɛn, ci dämandan ni Mak Thiaŋ kɛnɛ dämandan ni Tɛth Luac Tɛr, ci kɛn min lɛ rɔɔdɛ Gambɛl ci kɛn a lat kä social media. Cɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee ruac kɛnɔ, den cä dun cä wä nɛn, ci comment, I mean, ci post, cä culɛ, cä okay. Amɛn ruac kɛ ji̱ ko go̱r jɛn ɔ bä ruacni bä kɛ min kɔ lɛk kɛn ɔ ba kɛ liŋ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn tämɛ. Tam ɛn tämɛ ci tam bi na lɛ biɛt kɛ jɛ. Ɛ tam go̱r kɔn dee kɔn ruac kɛ jɛ. Ni ɣän la post ni kɔn kä social media go̱r jɛn ɔ dee kɔn di kɔn yar kɛ, ti lat kɛ rɔ dee kɔn a ŋa̱c. Ɛ kɛ nhiam, ɛŋu mi tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wi̱dan kä Gambɛla? Gɔaa, min ci rɔ lar walɛ, ca mi bec bec ɛlɔ̱ŋ kä cɛ nɛy ti ŋuan cɛ gɛy kä Gambɛl. Ya, mëëdan ni ci kumɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ci lɔc nɛn ŋuan cikɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, nɔŋ ci nɛn kɛ ta̱yɛ luɔt kɛ kɔr. Cɛ jɔɔc ɛ tëë ti ŋuan bi rɔɔdiɛn gɛr kä Gambɛl. Cɛ jɔɔc ca ti luac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ci rɔɔdɛ la̱t ɛ rɔn wani ɛ kueny kua̱ri. Ni wen tëëkɛ mi tɔt mi tekɛ naath, guɛc kɛ ɣöö mɔ ji̱ kum ji̱ di̱t ben ɔ ba nɛy tin guic lɔc ji̱ wec kiɛ nuäärä tin guic nuäärä kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛn dee nɛy naŋ nhiam kä dee cuɔn a wä lat kä dee development wä thuɔ̱k dee nöŋ rɛy wec ba kɛ kuany. Mɔ cɛ ku jɔɔcɔ cɛ cuɔ cɛ tuɔɔk ca kuany cɛ ŋi̱i̱c tëëkɛ ti bɛl kɛ duno ca kɛ pɛl. Ku la duɔ̱ɔ̱k kɔn a guɛc kɛ. Ɛ ruɔ̱n wani ci kuäär cɛ luɔ̱ny ni ti ɛ la bled regime ki cam kɛn ki ruam kɛn ka regime ɛ jɛn tin nyuŋ ɔ nyɔk. Mi luni ɣöö ci ɣöö bɛ tɔt ɛn guɛc kɛ ɣöö kum mi tɔt mɛ cɛ ben ɔ tëë mi tɔt mi rɔ gɛr cɛ thil. Ɛ jɛn mi tɔt ci rɔɔd la̱a̱t kä ci ŋuan diaal ci kɛn gaak. Gɔaa, thank you, thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn thiecɛ nhiam ɛn ɛmɔ. Mi thiecä ji̱ kä ŋa̱a̱n ca kuany tɔ̱ kä ji̱ dhuaaran tin kɔn tin ca nhɔk Nuääri, deri tha̱a̱ŋ nath deri kä lat ni tin kɔn tin ca go̱r ni ɣöö dee kuäär kɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi jak lɔc nath kä ɣöö bɛ jiath ɔni. Tëë kɛ rɔ diɔ̱k ŋuan te di ciötkiɛn deri kä lat kɛ ta̱a̱dan guici kɛ jɛn ɣöö ca kɛ lo̱k Nuääri kɔn. Gɔaa, ɛ la ɣän bä ciöt kiɛ lat. Ɛ tuɔɔk kɛn dhɔr ta̱a̱ thi̱n. Cɛ wee jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ la thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Ya, mi lo̱n ɣöö ci wun mi cuɛl i̱ Gatluak Ga̱a̱c Yio̱o̱ mi la Nuääri la ka kɔk cɛ luny kä system ɛn walɛ. Mi lo̱n ɣöö ci kɔn bi survive kɔn Nuääri. Ɛ nyɔk duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ jɛ kɛ jɛ, nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ bi lɛr kɛɛl kɛ kɛ kɛn bɛr. Rɛwdɛ ci wut cual i̱ Tut Juak kä nɛy. Ci nyɔk loc kuäärkä mi ca go̱r ɛ SPLA kä ci nɛy go̱r kɔn cieny ɛ ja̱a̱ni. Kä nɛy rɛw ɛ tɔ̱ ku kɛn ciaŋ ku kɛn ɛ yar kä nɛy. Diɔ̱ɔ̱diɛn ci wut mi cual i̱ Bol Puɔc. Cɛ ben kɛnɛ wut mi cual i̱ Thɛɛny Nyɛluth kä nɛy tëë ruac kɛ kumɛ kɛ Thɛɛny Kuec kɛɛl. Ɛmɛn i̱ Thɛɛny Kuec bä lar jɛ ci lɔc lä cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ci rɛ mi ŋuɔ̱t ɛ dee wec kɛ ɣöö ruec nɛɛkä. Gɔaa, thank you. Nɛy da̱ŋ ŋuan ti kɛn itin kɔn tin ci kɛ ko ci kɛn dee loc rɛy kumɛ kä kɛ ta̱a̱ yɛ dan i̱ ca guic kɛ jɛn ɣöö ci kɛn lät gɔw ci kɛn kɛ lät. Ɛn i̱ jɛn ɛmɔ lar yɛ gɔnɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ, ɛ jɛn lar yɛ gɔ, ɛ jɛn ti rɔ lar dɔ. Ci kɛn ɛ tɔ̱ kärɔɔdiɛn ti nɛy ti ŋuan thi̱n ti cam jiɛc ti kɔŋ ti ci kɛn kɛ nööŋ ci kɛn kɛ naŋ kä wardan kä ci kɛn kɛ naŋ gua̱n kɔ̱kiɛn. Gɔaa. Kä li̱p kɛ bä tëë cam jiɛc ti go̱o̱r kɔm. Amɛnɛ thiec nyɔk, amɛnɛ thiec nyɔk, kɛ go̱r kɔn bi kɔn pɛr gua̱a̱th ɛmɛ. Ala ji̱ dhuaaran ni Nuääri in kɔn an tekä Gambɛla kiɛ ni ti kɔn ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy da̱ŋ ŋuan ti ca kuany kɛ kui̱ kua̱ri. kɛn ji̱ dhuaaran ti la ji̱ wec. Cikɛ ruac kɛ ramdan luni kɔn ce̱tkɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl ɛn la Vice President mɛn cuŋ kɛ kui̱ Nuääri tëë mi ci kɛn lat kɛ jɛ, ci doctor cɛ mɛn dan ɛn ca lat ɛ community dan cɛ jɛ kulɛ lo̱k. Kiɛ ŋot ɛ kɛn ni cop kä kɛ kɛn it kɔn la ji̱ dhuaaran. Kiɛ kɛ ŋuɛ̈ni lo̱k kɛ mɔni. Ala doctor ci na wä kä jɛ. Kɛ ɣöö ɛn mɔmɛ ɛ ŋot kɛn network ci na tekɛ kɛ lɛɛrɛ kɛ ɣöö mɛn bi rɔɔdɛ la̱a̱t jɛnɛ jɛnɛ jɛnɛ. Cɛ te ŋuɛ̈ni ti ca kuany, ci na ŋuɛ̈ni rɔ̱ni ca kɛ kuany, ŋuɛ̈ni rɔ̱ni ca kɛ kuany pan. Pan tëë ŋuɛ̈ni ti ci wä pan kɛ run waŋ gua̱a̱ wä kɛ gua̱a̱ tëë thi̱n kɛ ɣöö ba wä jiök doctor ɛ mɔmɛ cɛ gɔaa ɛnɔnɔ. Go̱o̱r nɛ ɣöö bi nɛ wen ɛnɛ cɛ ruac nath wä lo̱k. Ɔ, cɛ ŋuɛ̈ni cɛ kɛ lo̱k ɛn doctor. Cɛ ruac ŋuɛ̈ni cɛ lo̱k pan kɛ run waŋ. Kɛ ɣöö cɛ wä ruac ŋuɛ̈ni lo̱k pan kɛ run waŋ ca wä guɛc ɣöö nyɔk thun a jiök ruac bä kɛ ɣöö ba tin diaal in ci rɔɔdiɛn la̱t kɛ ɣöö ba kɛ la̱t a ki bikɛ cop kä jɛ. Okay. Jɛn cɛ kuanyɛ kɛ, wä ma kuanyɛ kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛ interest kä ruaadɛ. Alo, cɛ community ci kɛn thi̱n. Thilɛ community ŋäc thi̱n ɛnɔ. Community cɛ lo̱k kɛ liw. Ala tha̱a̱ŋ lo̱k nɛy ɛ, cɛ ɣän ta̱a̱ lo̱k ɛ puɔ̱ny ɣän ka tiɛth. Ala ciek ɛmɛ, la recommend randɛ mi ŋäc jɛ bikɛ lɛt kɛɛl, cikɛ ta̱a̱ dee ŋäc kɔnɛ. La recommend randɛ kä doctor, then bi doctor accept ɛ randɛ, kui̱c ɛ ram mi ba wä wi̱l jɛ kɛ jɛ run. Ala mɛn diɛɛr kɛ ŋuɛ̈ni lo̱ŋ tämɛ, ɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ɛn kuäär ti kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl ɛ ca jɛ dee lɛ yar ɛn jɛn diɛɛr kɛ na. Ɛ jɛn diɛɛr kɛ na, ya. Okay. Mi gɔaa lo̱ŋ, ci riet ti gɔw ci kɛ lat, question ɛn dɔ̱diɛn, mɛn jɔakɛ dɔ̱ŋ di ji̱ thiec kɛ jɛ, kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ lat, mi dɔ̱ŋ di lat bäni, kɛ ruany ti gɔw ci kɔn kɛ lat bäni. Gua̱a̱th ɛmɛ, ala cɛ nɛn ɛn ɣöö Anyuak community in tekä Gambɛla, ci kɛn kuany ni ŋuɛ̈tni tämɛ kɛn yan kɛ wardankiɛn ɔ, kɛ ta̱a̱dan cɛ nɛn ce̱tkɛ Abobo, ce̱t ma Abobo, ca Abobo cɛ nɛn ɣöö ca ŋuɛ̈t ca jɛ kuany thi̱n. Kä kɔn tëëkɛ ŋuɛ̈t mi ca kuany ɛn tämɛ kä Gambɛla mi guic kɛ jɛ, 'cause cä Anyuak community cä kɛ nɛn cikɛ step up kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee ŋuɛ̈tnikiɛn dee kɛ ruec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈t manydɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ruec dee jɛ develop. Ɛn tämɛ, ca ruuŋ ŋu mi ci Anyuak community ci kɛn kuany ni ŋuɛ̈tni mɔ ɣöö bi kɛn nɛy ti la ruec. Kä kɔn tin gua̱th mɛn tämɛ kɔn in kɔn ŋuɛ̈tni. Thilɛ mi canɛ jek kiɛ tëëk mi canɛ jek kä community dan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi dee kɔn lät, kä nɛ kɔn kola kɔn ci kɔn wiɛ kɛ kɔr gua̱th mi bɛrɛ ɣöö ndo ca kɔn muc kɛ bo̱ŋ rɛy, ca kɛ ŋuɛ̈tni, ca kɛ muc kɛ guäth, thil ram mi ruac kɛ kui̱dan, thil ram mi cär kɛ kui̱dan. Guic yɛ din tämɛ mi ca lat ɛ community Anyuak. Ɛ nyɔk, remember, kuääriɛn, ɛ ciek, la ciek, ɛ ciek ɛ jɛn la ruac Gambɛla la president ɛn tämɛ, ci nɛn. Kä jɛn ɔ cikɛ wä kuany ni nɛy ti tiɛɛni, diɛɛnikiɛn ka̱n diɛɛnikiɛn ŋu lät kɛnɛ, ɛŋu mi kuany diɛɛnikiɛn ni ŋuɛ̈tni kɛ jɛ mɔni, ɛŋu tuɔɔk ɔn tämɛ? Wa ala ɛn ɛmɛ ɛ kɛɛl kä tɛn kunɛ lɛ gaakɛ. Reason ɛn bi diɛɛni kɛ jɛ mɔ wä kɛn no̱o̱ni ŋuɛ̈tni kɛ jɛ. Ɛ jɛn kɛɛl ɛn kunɛ lɛ gaak kɛ jɛ. So ɛ jɛn ɛ guic nɛ dee kumɛ nɔmɔ dee lɛr kɛ jɛ. Kɛn go̱o̱r kɛn change mi di̱i̱t rɛy diɛn. Go̱o̱r kɛn change mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk. Ɛn ŋuɛ̈tni tämɛ, ɛ kɛn ŋuɛ̈tni, ɛ kɛn gua̱a̱r ɛn ci kɛn ɛ jek. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn wec dee kɛn ɛ gɛr kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kɛn ŋuɛ̈tni tɛmɛ, ɛ kɛ la duɔ̱ɔ̱r ɛ lo̱k kɛ kui̱ duur ɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛ ɣöö dee lɛn ŋuɛ̈tni kä kumɛ namɛ kɛ ɣöö dee development dee jɔɔc, kä dee jɔɔc, dee do̱r jɔɔc i̱ do̱r. Ciɛn kɛn nɛy rɛ ca pay kuanyɛ, ŋa̱thä ni nɛy da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Ɣöö bi, ɛ kɛn bi lɛt ɛ bumɔ, kä nɛy rɛ ca nöŋ kä wardan, kä nɛy da̱ŋ rɛw kärɔɔk ŋa̱thä mɔnä. Kɛn i̱ cuɔ̱ŋ ɛ bum, kä tikɛ ŋiɛth mi gɔaa mi bi kɛn a drive kä jɛ, kɛ development, kä nɛy tɔ̱ kun nɛy lɛ go̱rɔ dee rep kɛ na. Tha̱a̱ŋ nath ni kä Jubɛ guɔmɛ la liŋ ni ɣöö cɛ kɛ kuan cɛɛr ka̱n ci nhial thok pal. La liŋ ni ɣöö cɛ yɔ̱ŋ ɛ ram mɔ. Kɛ la liŋ ni ɣöö tënɛ, tënɛ, tënɛ. Kɛ jɛ ram mi thuɔk ɛn dee, mi tëë mi wela kä ma, mi lat kɛ wan thia̱a̱c ɛn dee wä lat ɛ wan thia̱a̱c. Thank you, brother Gatiek Guot. Ala ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruacni ti ci luɔc tini. Ala go̱o̱rɛ jɛ next time, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ran, go̱o̱rɛ jɛ nɔ bɛ request bɛ jɛ la̱t, go̱o̱rɛ jɛ mi tëë mi go̱o̱rɛ nɔ dee community dan dee kɛn ɛ liŋ, go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kɛɛl. Gua̱th mi cä rial kɛn wä ben interview ben a lɛt kɛ yɛ, kɛ go̱o̱rɛ jɛ nɔ dee tin kɔn ŋɔ̱a̱ŋ kɔn rɛy wecdan. Dee kä ŋa̱c ce̱tkɛ mi tëë mi ŋɔ̱ŋ kɔn ka̱r rap ɛ pi̱w kɛnɛ ta̱a̱dan car kɔn jiäk kɛ jɛ. Go̱o̱nɛ jɛn ɣöö bi kɔn live video mi bi kɔn a join kɔn diaal mi tëë ram mi go̱o̱rɛ bɛ kɔn a jiäk kä Zoom. Cikɛ ji̱n dämaar Riek Gattiek kɛ ɣöö ci ruac ɛmɛ ci jɛ kuɛn ɛn tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ruac kɛ dhɔl kɔn kɔ̱kiɛn bä tin kɔn tin ci ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ, ci kɛn ɛ nɛn. Ɛ nyɔk ŋa̱thɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö la min jɔak go̱o̱rɛ dee rial dee lar. Ŋa̱thɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö la Doctor Gatluak Ruɔ̱n, ram mi gɔaa, ce̱tkɛ promise tëë kɔn tëë cɛ lat. Video ni kɛn ka thi̱n ɛ tämɛ kä online tëë ci kɛn kɛ lat tëë ci rɔ in promise kɛ jɛ. Diɛ wä jɛ ci gua̱n mɔ dɔ̱ŋ dee rɔ dee jɔk dee tɛn kä kɔn. Kɛ ram mi mɔ ci rɔ promise. Right now ti na kä digital world mi mɔ ŋa̱ckɛ ruacni ku tin kɔn tin ci lat kä social media kɛn anywhere. So kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ mi di̱i̱t mi ba lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi dɔ̱ŋ ci Doctor Gatluak Ruɔ̱n jäl cɛ na cɛ kɛ liŋ kɛ jɛ, cɛ ŋuɛn cɛ kɛ liŋ kɛ jɛ. Kä kɔn tin go̱r kɔn dee Gambɛl dee gɔaa. Ŋotdɛ banɛ wee wä nhiam kɛ bi kɔn advocate kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱r kɔn Nuer community ba better. Ci kɔn ram bi niɛn kɛ jɛn ta̱a̱mɛ ci kɔn lɛ go̱r la thuɔ̱k. Tëë mi go̱rɛ guamɛ dɔ̱ŋ deri luɔcä. Ala Nuer Limas Maber, ala Nuer Development Center. Ciɛnɛ. Ɛŋu mi lätdɛ ɛn tämɛ kä jɛ rɛy rɔl kɛnɛ mɛ mi kuany kɛ na jɛn tëëkɛ ŋäc thi̱n kɛ ɣöö cärɛ kɛ nɛy ti mɔ ŋa̱ckɛ development. Ŋa̱ckɛ nööŋ ŋak dee mal dee nööŋ ŋak cɛ, I mean, ŋak dee development nööŋ kiɛ ŋak dee cɛ ciaŋ cuɔp cɛ dee nööŋ rɛy wec ŋäcɛ kɛ. Kiɛ ŋam la kuäär kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tëëkɛ mi ŋäc thi̱n kɛ ta̱a̱dan lät kɛn kɛ jɛn tämɛ rɛydan tä. Ala Nuer Limas Maber puɔ̱nydɛ cɛ li̱w. Mi la lar kɛ cɛ li̱w, cɛ li̱w. Cäŋɛ jɛn ca kuth ci nɛ ca rɛsap pan. Kä ɣöö Nuer Limas thilɛ mi lätdɛ. Ni jɛn tɛ, ci ŋuɛ̈ni kä wä ɣöö dee ka̱m ram mi dee tin diaal a tuɔɔk kɛ kui̱ Nuɛri, dee kɛ guic. Kuth ci nɛ pan, cɛ ti luaac tɛr nɛn la ɣöö cɛ rɛsap. Kä diɛw a jɛ, cɛ rɛsap kä ruatdɛ, ca ko la kɔn, la wa, la kɔn ma la lar mi ca kɔn lat. You know? Yeah. Diɛw a jɛ, ɛ Nuer Limas. Cäŋ a ɣöö tëë Nuer Limas mi dee thi̱n. Kui̱ kɛ lat yɛn, thilɛ mi ŋäc kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö ŋu wä, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc kɛn cäŋ a kɛn. Mi lo̱n ɣöö Nuer Limas, mi go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ nyɔk kɛ gɔaa. Mi la na wä kä thuɔ̱k, Nuer Limas, mëë ca kɛ luak ca kuany. Dee ti kɛ ŋäc bä kä ta̱a̱ kuany kɛ kua̱r Nuɛri, kɛ mëëdan, ku a pɛk ni Nuɛri. But rul a tɛmɛ, pe ram kɛ wä thokdɛ, mi wä thokdɛ. Kɛn yio̱w diaal president kɛɛliw, kam jɛ Nuer Limas nɛn mi ruac kɔn a tɛ, kä thilɛ mi lat kɛ mi nyuɔth Nuer Limas ɛ cɛn mɛ cɛ lat. Guay, thank you, brother Gattiek. Ala mɛn go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bä lat, wee wä nhiam, kɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bä dämandan cɛ slide tɛ̈r bä jɛ go̱o̱r bä ɛn ɣöö bä ruac kɛ jɛ, kä dɔ̱ŋ mi cɛ te gua̱th bä ruac kɛ Mak Thiaŋ bä mɛn in di kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi community dan, of course, la na wä kä social media, bä na wä kä live video. Duŋni for the record, go̱o̱r kɔn ɣöö dee Nuɛr kɔn kɔ̱kiɛn kɔn ti kä social media rɔ diɛn dee kɛn kɛ liŋ. Ɛnɔ ce̱tkɛ YouTube, ce̱tkɛ TikTok, ce̱tkɛ jɛn Facebook dan ti kɔn thi̱n. La go̱o̱r kɔn awareness. Kɛ kɔr gua̱th ɛn bi go̱o̱r jɛ bä Nuer Limas Maber bä Ramadan la kuäär bä mɛn go̱o̱r ɛmɛth. Duŋni ɣöö ci time ɛn tämɛ. Mɛn go̱o̱r ɛ tämɛ ɣöö bä ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔd kɛ reaction ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Ca bi päl jɛ baaŋ. Mi tëëkɛ mi ci ŋuɛ̈n ci kɛ riak ɛ jɛ ce̱t mi na riak mëëdan ɛ math ɛ bi na ruac ɛ tämɛ. Tam mëëdan mëë ti te kuäär ni thäŋ kuec mëë te kuäärkä ci riwdan diaal cɛ biɛt ɛlɔ̱ŋ a cäŋ ni mɔ dɔ̱ŋ bi raan ruac gua̱a̱r mi ti thi̱n. But ti kɔn under restriction ɛn ɛ kɔ kua kɔn ham duac kɛ kɔn. Thilɛ gua̱a̱th mi ruac kɔn kɛ jɛ ca jɔwdan ca jɛ liŋ. But a tämɛ dee kɔn tekɛ jɔw dee na ruac. Ɛn gua̱a̱thdan ti kɔn dee kɔn ruac kɔn ruac kɔn kɛ thoŋ Nuɛri kä ruac kɔn kɛ mi naan guic kɔn ɛ community dan. Ŋotdɛ kumɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n jäl kɛnɛ ni a kumɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ŋotdɛ. Payɛ tuk payɛ reform. Kɛ go̱r kɔn reform la thuɔ̱k, go̱r kɔn dee di ji̱ di̱en la thuɔ̱k ti dee Nuɛri kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ pa̱r, especially go̱r kɔn fairness. Ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk mëëdan kä dämandan, ni DC. Diɛw jɛ duŋ DC mɔ kɛn naan ruac jɔwdɛ gɔaa kɛn kɔn nyuth thi̱n gɔaa ɛn ɣöö ŋum mi tuɔɔk kɔn kɛn ŋum bi tuɔɔk wä nhiamɔ. Kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk, go̱r jɛn ɣöö ba thar ba jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ca lit gɔw ni jɛ cɛ nɛn ɛ tämɛ kä Gambɛl thil ram ruac kɛ kui̱dɛ mi naan ci tuɔɔk wä nar i̱ malkä. Ca kä thuŋ pa̱r wi̱c. Kä jɛn ɔ run ëë kɔn ɔ ti kä office ni kiɛ lat kumɛ la civil servant ni kɔn in kɔn lɛ rɛy kumɛ Gambɛlɛ. Ɛ kɛn bi ɛ cuɔ̱c jɛ bi wi̱c jɛ kɛ run kɛ kɔr gua̱th diaal ti nhiam. Mi kɛn kɔn thar kɔn kul in tämɛ thilɛ gua̱th mi banɛ wä thi̱n run. So thank you. Ci lɔcdä tɛth. Tëëkɛ last word mi guic jɛn ɣöö dee lar, kä jɛn, dundan lat kɔn mɔ gua̱th mɛ kɛ kui̱ kɛ Gambɛlɛ dee a gɔaa. Diɛw jɛ. Gambɛl dee gɔaa. Mi ca ŋuan ni ca kɛ palat. Lɛ nak wi̱i̱ ŋuan dee Gambɛl dee gɔaa. Ciɛ tɛ ma ŋuan. Ko kɛn ŋuan ni, kɛn bi lɛt bi. The same thing is true. Kä Gambɛl kɛɛliw mi lat jɛ nɔnɔ, bɛ jak ni ŋuan ni kä lɛt. Dee Gambɛl dee gɔaa, dee rɔɔdɛ gɛr. Gua, thank you. Thank you, brother. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ jɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th dan bi. Jɛn nɔ, ala yuɔth go̱r ɣöö dee ruac.